Agar dia manjadi singato. Ai tubuah nan ka sakulik dagiangnyo. Baurek batulang baragu balimpo. Oh, bahati bajantuang dipandang barupo. Hakikat mai samato. Kunci ma Allahu hana lai, yaitu banamo Onde Wujud Mutlak, hati jo ayam nan paham samato, kurang tinggi. Podanga iyo ikan bisa. Salaku iyo nan ibarat sabuah caramin analali. Sabuah iyo caramin, iyo lah pegang di dalam caramin ado bayang-bayang. Ya Allah, Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, Rabbi, batuan kito Nabi Muhammad. Sahabat kito lan sudaro, assalamualaikum, ka sidang basamo. Iyo, ka batanang, mandanga curito, nak jangan balimpik galombang suaro. Satiap kito nan ka dipatamu, nan ka dipasuo. Oh, banyaknyo jari, warna limo, limo buah hukum nan wajib di kito. Partamo, sadar sumbayang, nan kaduo, katigo, bazakat, nan kaampek, puaso. Kalimo, naiak haji, di ateh nan kuaso. Itu sababnyo jari nan limo, jari nan limo nai. Ai kiwani jo kalau hikmahnyo ka dalam nagari, partamo banamo siampu jari. Sami sarang tuo di dalam nagari, ka untuak batanyo patang pagi. Oi, kaduo tujuah ari, namonyo jari samisal cadiak pandai di dalam nagari. Panunjuak itu dan ini. Oh, katigo banamo si jari mati daripado kawan, tagak tatinggi umpamo rangku, indak gagah barani, samisal tentara dengan polisi. Kaampek banamo si jari manih, samisal rang kayo di dalam nagari, ka untuak palakekkan intan jo poni. Oh, masalah pinggan di anak nagari, kalimo kalingkiang nan ketek sakali, samisal rakyat di dalam nagari. Nan balimo itu, kok indak sapakat, apo-apo karajo tak ka mungkin salamat. Oh, apo-apo di dunia, tak ka samonyo barek ka dalam nagari, lah jatuah baitu, nan balimo itu, kok indak sapadu. Apo-apo karajo tak ka mungkin maju. Nan sorang maelo, nan lain manganggu, kok basalisiah paham alim jo pangulu, urang nan banyak dicato ragu, antah ka sini, antah ka situ. Samuanyo lagi nan ka dalam sidang, lah banyak kajadian di maso sekarang. Bia di nagari awak, bia di nagari urang, bia di Bukittinggi, walau di Padang Panjang, bia di Batusangka, walau di Kota Padang. Bia di Solok, ndai, bia di Cupak Talang. Bia dunsanak awak, walau dunsanak urang, bia di adiak awak, ndai, walau di adiak urang, bia di kamanakan awak atau kamanakan urang. Nan talabiah-labiah ka nan gadih-gadih, jo nan bujang-bujang, jo kalau nan gadih-gadih, nan ka kito pandang. Lah suko mamakai sarawa panjang, lah basarawa pensil, lah tasingkok pinggang, lah mamakai awai, lah babaju jarang. Ado nan manih, maso sekarang. Ai jo kaki-kaki nai lah pakai galang, jo talingo-talingo lah mamakai sobang, rambuik lah marato, pulo lah panjang. Rambuik nan itam lah bacolok pirang, lah sarupo bana jo bulu musang. Kadang lah bantuak randak ilalang, lah bantuak bule nan dari Japang, kadang lah bantuak rimbo tapanggang, kadang lah bantuak jo baruak gadang. Itu tandonyo lah tabaliak pasang, lah patuik Sumatera Barat diampai. Dek Apo Gadang. Lah salupak sajo sawah jo ladang, balun baralek minantu lah pulang baiak. Itulah tatompang. Lah sekarang. Oh, disambuang juo. Di silau di padang. Di malam lah sekarang. Iyo di pasa lah jo lalang. Iyo di Kamu lah di dalam kulima, oh, di dalam, oh, lalai kulima, la ilaha illallah. Iyo, wai, tolasu, kudaro, iyo, dengakan lah dasar, buangano dari kami, ba. Aduh, dari sinar lah barati. Iyo, ai, sakana, anakku, iyo, mangko dalam kami samua, ai, dosa. Abaknyo nilai ado dek basabab, ado balaka, ado dek karano di Walaupun lah si pinonton indak saba, adopun tingga denyo kini. Anak batari-tari sajo, anak bacandu-candu silawan lah dipandang. Amato indak ado baa-baa, indak apo. Oh, apo iyo namun basilat lanjutkan, lanjut. Pasangan di dalam Oh, kiro iyo denai lalah, oi, iyo, Allah, la ilaha illallah, ya Mulai. Oleh Nabi Muhammad, Rasulullah, la ilaha Ibarat iyo tabanam. Tantu nan sungai nyo ilallah, ala Allah, ya. Iyo, penting lah tajadi lah di bidang. Iyo, agamo Islam. Iyo, suruah jo tagak. Nilai utang nan di kito ka manjalankan sajo. Bagi umat Islam lah di dunia nyo nangko. Iyo, dengan bismillah. Awal kato-kato. Iyo, ini nak mangajian. Di muko basamo. Iyo, wahai lah iyo saudaro, hai karib lah dan kanduang, parkaro nyo nyawa. Taruihlah disambuang. Lah dapek pitoman. Iyo pandang lai nak santuang. Angin lah iyo batiup. Di ombak lai basabuang. Kaputusan lai nyo paham, supayo lai nak jaga. Lai nak jaga, iyo nyo kaji. Surat kaleleran. Oh, digagak, oh, tadapek, dikanduang ai baciciran. Ayah roh di ujan, di ateh awan. Air nan lah di cawan, ai kito lai curahkan. Di buruang, tak Oleh Yaumal Arafah, oleh ngalena sahur. Ketek lah, ya, ketek, ketek. Ketek. Siapo nan mangana? Yo, macam ketek ni lapar, Wak. Ayo minta je. Ketek lah, ya. Apa dia lah, dia? Iyo mangana, iyo akan Tuhannyo. Paham hanyo ati, baitu nan lah lelo. Ai tuntuik olah jadi, oh diri lai nak nyato. Nan sabananyo diri, oleh nak tantu nan inyo. La ilaha illallah, jo dalam lagi baco. Ai imanyo ampek, oh jangan lah lupo. Oleh aku ni malam, ayah jadi manjadi singato. Ai tubuah nan kasa kulik dagiangnyo. Baurek batulang barabu balinto. Oh, bahati bajantuang dipandang barupo. Baru hakikat mai samato. Kulli ma ilaha jangan lalengah, yaitu tubuah bayan sabita, yaitu rohani, nyawa yang jilah, indak bakulik, badagiang badarah. Indak baurek batulang sabuah. Indak barabu bajantuang batin. Tak dapek dipandang jo mato ini. Tak dapek didanga jo talingo ini. Malainkan nyo suci, sungguah tartali. Banamo Muhammad zahir batini. Ayan sabita mangko ka tantu iyo dicari dengan alemu. Ai cuma tu ati di hatu-hatu. Kulli ma ila minta ka guru. Iyo urang namo bitaku. Sabananyo diri iyolah itu. Onde badoa hakikat diri yang jilah, dipanggang tak anguih, dirandam tak basah. Jauah padonyo asal barubah, malainkan nyo tetap di gudang tak pacah. Iyo bukanlah inyo zat. Sifat pun bukan. Iyo bukanlah inyo minum, lah bukan inyo makan. Ai supayo nak nyato nan si ujun amak, ai kapado guru kaji ulang. Kaji bana sadalam-dalam. Kasano pulangnyo api ko padam, kasano pulangnyo sagalo alam. Kulli ma Allahu. Kulli ma Allahu. Hana lain, yaitu banamo. Onde wujud mutlak. Alah ati jo ayah, nan paham samato, kurang tinggi. Podanga iyo ekonomisa, talaku iyo nan ibarat sabuah jaramin analali. Sabuah iyo jaramin, yang iyo lah pegang di dalam jaramin. Ado bayang-bayang. Ondeh lah sarang jaramin, jo kalau ditimbang, ayah karajia. Ayah sabita jaramin nan licin, bayang-bayang ado dalam jaramin. Namonyo yakin, ayah dak kurang, nan bajaramin. Ondeh nan si wujud muas, namonyo kadim, baitulah misal, taganti nasaka, oi ulang ragu. Tambah kasuh, ondeh lah nyato nyawa dengan kulima. Yaitu kulima, la ilaha illallah. Kaputusan paham, kalau lain masalah. Palangkahan rancak. Angin batiup, parahu batulang. Oh, di langkah nan salangkah, iyo janjang takana. Di ambuah desa ambuah, pintu nan tabuka. Iyo lepan nanti supo dek lai datang lan lagalah. Ondeh urang onan pai ati nan lah lamak, urang lah den nan tingga lah parasaan nan lah enak. Lelai nyawa malayang ade sarupo tabuka. Batamu jo Tuhan ni, ojo lah sabananyo banyak. Di dalam sarugo iyo kampuang labiah enak. Oh, di soal pangajian, oh, sakian ati buka. Sakian dahulu dari kami baduo. Lah dari sinar bapi, lah di dalam bakarajo. Sambuangan lah dengan putuihnyo jago. Lah curito dari laki saudara di muko basamo. Dela ilang bataring lah di kami baduo. Kok senteng lah babilai lah di muko basamo. Bukuak lah pado malam kini ko. Kok ibarat nan mati lah tantu pulo kuburnyo. Lah ibarat nan urang anyuik, lah tantu nan sungainyo. Onde sambuang hai manyambuang, ai pasaran biaso. Lah biaso lah danyo sajo lah samo tukang curito. Nan biaso di adat lah biaso di limbago. Bajambatan basi onde bajalan rayo. Lai balabian mandi lah di rumahnyo tanggo. Oh, sampai lah sekarang onde dipakai juo. Lai nan bapakai juo, pado nan kini. Iyo lagi pasal lalang, walek rumah tanggo. Iyo alek marapulai iyo jo anak daro. Alek balaki bini, iyo jadi juo. Baitu jo bana acara malam. Kalau alek kenduri, bak kato urang kito. Kito ramikan iyo basamo-samo. Bia orgennyo tunggal, silawek dulang ado pulo. Iyo, pulo barandai di siang hari jago. Nan sabagai mameriahkan onde aleknyo nangko. Lah sabagai lai hiburan pado malamnyo nangko. Sabagai iyo lai mancaliak onde pinonton basamo. Iyo, pinonton nan datang pado malam kini ko. Labiah iyo nan jantan-jantan, labiah nan tino-tino. Iyo, nan gadih-gadih, walau nan bujang-bujangnyo. Walau onde nan bagigi, walau nan ompong-ompong ado. Walau nan gadih-gadih, walau nan tuo-tuo. Walau nan lah balaki, walau di dalam manjando. Walau dalam mambujang atau dalam manjomblo. Walau bujang marando di sadang mancari jodoh. Mancari nan jodoh pado saat kini ko. Iyo, baitu bana lah kalau dikiro-kiro. Atuah. Mano nan iyo ai lah ka sero. Mano nan iyo lah ka sanang hati, dunsanak nan lah sudaro. Kalau lai namuah manuka gigi, indak ka barasok lek dibuweknyo. Baitu nan iyo lah dinyo bana di dalam mangambang nan lah curito. Di dalam mangambang nan lah curito, ado sopir satu, ado sopir duo. Ini mano nan ka rancak. Di mano yo bana nan ka sero. Kan ado pipatah dek urang Minang, kan lain ado dek mangato. Lain nan iyo dek batamu, di mano pun kito dek basuo. Sakali kito nan dek batamu. Tantu mancari raso pareso. Duo kali kito basinang. Tantu mancari sanak sudaro. Tigo kali kito basilawat, tantu dek tanyo nan batanyo. Iyo, tanyo yo dek batanyo, itu pakaian tukang curito. Di mano nan kito nan dek basuo, tanyo batanyo lah tetap ado. Iyo, sajak yo dari dulu yo sampai yo dek nan yo saat nangko. Iyo, dek taruntuak tanyo. Kami tanyokan ka sanak sudaro, parkaro pangajian di bidang agamo. Simak ka mano, asa nyato-nyatonyo. Kini nan Pak RW, alah sanang atinyo. Alah sanang atinyo pado malam nangko. Mandanga silawek dulang di malam nangko. Parkaronyo tu buah ka kami tanyo, tu buah nan kasa nan ado dek kito, yo ado dek kito. Kulik jo dagiang, urek tulangnyo, di tantang itu nan kami tanyo. Kulik sabalun bakulik, iyo apo dulunyo? Dagiang sabalun dagiang, apo dulunyo? Urek sabalun urek, apo dulunyo? Tulang sabalun batulang, apo dahulunyo? Apo sifat Tuhan nan tarjadi di sano. Ai, tolonglah jawab sasudah iko. Hati pasang tanyo, kini irama sero. Ya, tuah. Jo irama dangdut nan agak slow. Nan nyanyi-nyanyi kalau ado lah, lok ai. Agak slow. Sinada soraya nan punyo karajo. Oh, mampalangak cincin tu lah. Mampalangak cincin ya. Tetapi dek kami balain caronyo. Hai jo tapiak godang, goyang kapalo, jo irama dangdut, iko namonyo. Kali ku mangatakan, agar diriku engkau lupakan, karena bagiku kini terlambatlah sudah, pintu harapan tiada lagi, pintu harapan tiada lagi. Andaikan saja aku masih sendiri, tuah. Pastilah ku mau kau jadikan suami, kau jadikan suami. Tiada salah, tiada salahnya kau eo-eo padaku. Tetapi sayangnyo, semua kini bagiku sudah, pintu harapan tiada lagi, pintu harapan tiada lagi. Oh iya. Andaikan saja aku masih sendiri, pastilah ku mau Slow-slow salah, ai, ai lah. Jadikan suami, kau jadikan suami. Berulang kali aku mengatakan akan diriku engkau lupakan, kini bagiku telah punya istri. Pintu harapan tiada lagi, pintu harapan tiada lagi. Memang irama patah hati. Iyo, dek kami dek baduo, lah kini gak balain gak dek iyo. Tetapi yo irama nan populer. Yo irama nan pop Minang. Oh, sangaik nan nio lah populer, walau di YouTube atau video. Sabana iyolah denyo tahu, akan nan iyolah iramanyo. Oh, tini cario den adanyo, nak jangan baraso bangka talio. Supayo nan diolah denyo mantap, supayo nan diolah manyaleo. Bari banano kini, jo irama nan nyori. Irama opo lai ko namonyo, sabana pepeh bulir kapatang nangko. Tetapi nan dek kami balain gareneknyo, jo tapi adolah goyang kapalo. Tinggakan malu di sayang. Diri den iko. Lah bilang bulan maetong jo jari, adiak kini mamutuih ew-ew. Lah babilang ari, lah maetong bulan, adiak kanduang lah mangantuang diri. Undangan alek lah dibuek sayang. Nan palaminan alah tapasang. Banyak pun tapi itu. Sampai hati mamutuihkan cinto, ka malu-malu ka den. Adiak sampai hati mamutuihkan ew-ew, ka malu-malu ka den ai bao. Manyuruah tapi tambah. Kasadonyo mato mamandang den ai. Iyo, ibu, antah gundiang nan tibo. Nan jaleh den ai tatap marando. Sampai hati adiak ka den ai. Oi, babaliak ka Pak RW nan lamo. Alah jaleh hati masih kawa mangaji den ai adiak iyo ka. Alah jaleh hati masih ka urang. Mangagini nan lain baiyo ka. Tinggakan malu di sayang. Diri den ai ko. Bulan babilang jo jari. Lah babilang bulan, lah maetong ari, adiak sampai hati mamutuih janji. Undangan alek lah dibuek sayang. Nan palamin lah bapasan ka urang. Biar sampai hati mamutuihkan cinto, ka mano-mano ka den ai bao. Adiak sampai hati, oh, mamutuih janji, ka mano dulang ka den ai bao. Lah manyuruah tapi tampak juo. Sagalo mato jando mamandang den ai. Oi, antah gunjiang nan tibo, nan jaleh asak tantu marando. Sampai hati upiah ka den ai. Oh, babaliak ka laki samulo. Alah jaleh hati tiga urang. Manga kini aden dek adiak iyokan, lah jaleh ati masih ka urang. Manga Organisasi, adiak iyokan. Yo Irama lah denyo opok nan terbaru kini nangko. Dek Sina iyo Marapi lah kini lah mambari pulo. Barito kandakan lah kapado sirih Banyak malah itu. Kapado nan lain surang bariyo banawo. Sambil makan nak lah bakuih juo. Irama Gamat itu namonyo, si Odi Manik punyo karajo. Irama Goger kan jadi duo. Ai babareh di dalam kantang. Yeha. Tiok di tapi lah badadak juo. Iyo, iyo. Alah bakureh dosi lawaknyo dulang. Sinar barapi tatap lah marando juo. Sinar barapi tatap lah marando juo. Timbo dek timbo lah sumua dirawang. Alah den timbo baluluak juo. Alah den cubo den dek basilawai dulang. Ondeh sakik-sakik tangan nan dibuweknyo. Ondeh lutuik bakapocongan dibaok baselo. Gurau-gurau samalam nangko. Silawa dulang lah iko namonyo. Bujang marando awak nan ibo. Sampainyo kini tatap lah marando juo. Sampainyo kini hiduik iyo manjomblo. Yolah. Alek gadang yo di malam nangko. Lah marapulai jo anak daro. Ai awak bansaik lemak lah panyakik tibo. Amak si Neti alah basalingkuh pulo. Amak si Neti lah basalingkuh pulo. Gurau-gurau lah iko namonyo. Banyak pinonton lah duduak bamanuang. Ko lamo juo lah bujang marando. Ko bungkuah sabuik si tulang pungguang. Ko bungkuah sabuik si tulang pungguang. Alah tirek perak, alah kulambu perak. Alah piak ameh lah bantang suato. Batamu indak, ondeh lah bacarai indak. Lah dapeknyo kaba tatangkok inyo jo jando. Lah dapek kaba tatangkok jo jando. Ayah baliak bulunyo baliak. Kalau den etong lah sayoknyo limo. Kalau marantau bujang capek babaliak. Si anak mamak lah gadang juo. Si anak mamak lah gadang juo. Pasa lalang yo rancak rapuangnyo. Alah kalau jalan jo kelok baliku, den awak jadi anak jo suaro. Kalau jo tangan Pak RW lah beko ko tahu. Kalau jo tangan Pak RW lah beko ko tahu. Bila malam tu pamuki, pamuki balam nan di subarang, laku 700 dicarikan ubek, batamu da putra, lah mangko ka sanang, batamu da putra, lah mangko ka sanang. Nan api-api kotak bakotak, nan bamerek lah mangko balakang. Piliah dek amak mano yo nan taragak. Ondeh YouTuber masih yo lah bujang-bujang. Ondeh YouTuber masih bujang-bujang. Nilainyo banyak, nan laki tu pandai. Iyo alah nan dibari jo irama nan agak goyang. Dari sinar lah barapi, alah di muko lah denyo sidang. Oh, irama ka irama. Aka capek, aka capek, ayo. Yo denyo dangdut, onde yo taraga de salero. Sanang bana dini dalam hati, basajuak bana dini dalam dado. Kalau ini ramai yo denyo dangdut, bamacam yo macam saat nangko. Iyo ado dek dangdut nan lah terbaru, ado dangdut iyo nan lamo-lamo. Ado Pobal iyo Ikke Nurjanah, onde yo akan nan dicubo. Lain dek akan nan lah dibari, di muko ni sidang yo nan basamo. Iyo, lepas sanang ati. Basajuak bana dini dalam dado. Oh, dibari iyo bana, di muko iyo basamo, nasari tada, nasari iyo tadanga, jarang basuo. Dibari iyo bana, di muko basamo. Iya, pokannyo Ikke Nurjanah, onan punyo karajo, punyo karajo. Tetapi iyo dek kami, balain caronyo. Tapi iyo nyo dulang, jo geliang iyo kapalo, dibari bana. Maklum iyo pinonton, indak sabarapo, lah banyak iyo nan pulang dari nan di siko. Nan tingga iyo nyo kini, nan tarehnyo sajo dipandang jo mato. Talabiah nan induak-induak dipandang mato, mancaliak iyo silawai, lah jo kulik mato sajo, lai mangguak, lai iyo mangguak, dipandang mato, dek angguak iyo ka angguak, oli sampiang taselo. Si oli iyo nyo sampiang, alias aia salero, manitianyo juo. Nan dikatokan oli sampiang, aia aki jadi juo, dek ari batambah malam, tak apo-apo. Jangan lagi kau bertanya, mengapa aku berduka dan bermuram durja. Kurasa kau sudah tahu apa sebabnya. Kurasa kau sudah tahu apa sebabnya. Sejak cinta yang kau tanam, kau renggut dan kau curahkan pada lain orang. Bagiku senantiasa selalu tercekam, bagaikan disambar petir di tengah malam. Oh, bagaikan menggenggam api, mencintai dirimu, aduhai kekasih. Panas perih dan pedih menggores batinku, hingga luka dan berdarah dan berbalur sepi. Rasanya tak mungkin lagi dapat terobati. Diriku kini kekasih bagai jasad mati, terbujur kaku dan bisu, berteman sepi. Jangan lagi kau bertanya, mengapa aku berduka dan bermuram durja. Kurasa kau sudah tahu apa sebabnya. Kurasa kau sudah tahu apa sebabnya. Itu jo irama nostalgia. Kalau dirantang lah namuah panjang, lah namuah nyo bajelo-jelo. Kami pun tak Ka diambiak sajo nan sakadar ka paguno. Nan kapado yo lagi saurang baliau banamo Sasudai ko. Jadi sambia makan nak babuek juo. Pasang ati di dalam dado, iko bunyinyo di kami baduo. Timbul den timbul sumua dirawa. Alah den timbul den baluluak juo. Alah den timbul basilawa pulang. Lah sambuik lutuik, lah duduak baselo. Alah dicubo basilawak di pasalalang, nenek-nenek. Dulang nan tajam lah dapek dikonco ambo. Ai. Ade batang si kalabu. Aku jalan manyurai. Alah dari canduang ka labuah taruih. Salamo iduik lah ditampuah angok Bapak RW, oi, babini di pasalalang alun den cubo. Salamo iduik lah ditampuah angok Pajorong, lah mati jo kayu alun den cubo. Si kalabu alah di batang si kalabu. Aku jalan manyurai, lah den katokan taman di kanduang, di pasalalang, ka barulang di marapulai. Ireh perak laku lambu perak. Alah piak ameh lah batasuaso. Indak lah batamu, indak ko mamak, lah dapek kaba lah disenggol oto. Apa cara indak lah batamu, indak nenek-nenek, dapek kaba tatangkok di pos rundo. Ade batang si kalabu. Ku jalan manyurai, lah den katokan lai kalam di kanduang, dagang di rantau jadilah sopir bajai. Alah jadi dahulu. Onde tolok iyolah sambuah den alesa. Onde sasudah iko dan jubuah. Ajo lagu seru sade, di sambia bakata, nan bana lagu ejo. Urang Minang dangai kula de namonyo. Tapi dek sinar barapi, aman dek bana lah cubo juo. Oh, tapi nan dek kami, malain nan lah gareneknyo. Nan jo dulang, nan jo gendang, nan dek kapalo. Oh, pinang sabatang layua dek palapa, lain goma, arangge indak lah badaun. Musim pabilo, hai ka babuah mama e, babungo indah, nan salah kali balum. Musim pabilo, hai ka babuah mama e, babungo indah, nan salah kali balum. Le aroma tako ka daun siriah buniana, samo masuak carano. Kok lai kasih, ayo kasih, eh, ka balabiah, dapek manggantuang, lading lah ujuang bungo. Kok lai kasih, eh, ka balabiah, mama e, dapek manggantuang, Pak Ewe, lah ujuang bungo. Dapek manggantuang, lading lah ujuang bungo. Aduh, suati alang kapalang, alang kotak abah putiah, amuah si magini. Alah iduik lah ka manompang, abah dalam lorek indak babini. Kama lah iduik lah ka manompang, abah dalam lorek indak babini. Lai salah dek ayah nan punyo anak umpamo, urang maambiak. Sajadi kanduang jo mandeh, basilau indak mamaeh. Di dalam lapang baduang. Sajadi kanduang jo mandeh, basilau indak mamaeh. Di dalam lapang baduang. Kampuang Guci jo Sumani rami dek anak koto ilalang. Mano laki. Takuik dek bini, ndak sampai sudah mandanga silau dulang.